Okey, dalam reaction of alcohol, kita ada 4 reaction dalam alkohol kita yang paling penting, iaitu yang pertama, reaction with group 1 and group 2. So, gantikan Na saya tu dengan group 1 dengan group 2, iaitu kita panggil sebagai electropositive metals. Okey, so electropositive metal kita group 1, kalau kita nak react dengan alkohol, so group 1, lithium, sodium, potassium, so itu adalah group 1 yang sangat reaktif. Sebab kalau kita masukkan alkohol, contoh so COH. So C ni tak kisahlah datang daripada alkohol apapun, dia akan buat reaction. So alifatik ke aromatik ke sama saja. Bila react dengan, katalah saya letak Na, sodium. Okay, so apa yang terjadi? OH kita akan breakkan, dia akan gantikan dengan O minus Na plus. Kita akan jadi salt ataupun kita panggil sebagai alkoxide. Okay, so yang lain remain lah. So ini kita panggil sebagai alkoxide. Okay, sodium alkoxide. Bergantunglah, kalau karbon kamu ada 2, maksudnya sodium etoxide. Kalau satu saja, methoxide, macam tu. Dan byproduct kita yang kita akan tengok sebagai bubble of hydrogen gas, yang kita boleh uji pakai kayu api tu. Kayu berapi dia akan form pop sound. Okay, so ini balance lah. Sebab satu saja H yang release, so saya halfkan H2. So ini gas lah. So, itu untuk group 1. Kalau group 2, contoh magnesium, calcium, and so on. So calcium dengan magnesium sajalah yang selalunya kita guna. Okey, katakanlah group 2 nak react dengan alkohol, saya letak magnesium. So apa yang jadi? Sebab magnesium charge dia adalah 2+. So Mg kita akan pegang 2+ charge. Sama juga macam ni. Na charge dia adalah plus. So dia balance lah, minus dengan plus. Tapi ini 2+ bermaksud alkohol kita CO minus akan darab 2. So ada 2 kecil dekat bawah tu untuk balancekan charge. So O minus kita darab 2 baru balance dengan charge Mg2+. So plus dengan disebabkan dia 2 hidrogen kita dah release. So dia akan jadi H2 sahajalah, gas release. Okey, yang tu sajalah reaction dia, kita balancekan saja. So kita buang H daripada alkohol. So itu adalah reaction between electropositive metal dengan alkohol. And then kita tengok untuk oxidation. So oxidation reaction kita ada kelas So kelas yang pertama, kalau kita react dengan primary alcohol, so saya letak primary kat sini, primary ROH. So primary alcohol. Jika primary alcohol, maksudnya dia ada satu saja R group, 2 lagi adalah hydrogen, lekat carbon, lekat OH juga. Okey. So, kalau kita react dengan mana-mana yang strong oxidizing agent, contoh KMnO4 ataupun K2Cr2O7, KMnO4, H+, dan kita letak heat pada dia. So, segitiga tu maksudnya heat. Atas reagent, bawah condition. Apa yang berlaku? C double bond O akan gantikan kedudukan H dengan OH ni. So, C double bond O, dan H lagi satu kita akan oxidizekan jadi OH. Okey, dan R kita maintain lah, R. Okey, so R maintain, H dengan OH ni akan combine jadi double bond O, dan H ini akan dioxidizekan jadi OH. So apa produk yang kita akan dapat? Kita akan dapat carboxylic acid sebagai produk untuk primary alcohol. Untuk secondary alcohol, secondary ROH kat situ, bila kita punya carbon yang lekat pada OH, lekat pada satu H dan 2 R. So ini adalah secondary alcohol.
bila kita react dengan reagent yang sama juga, katalah KMnO4, H plus heat. Okey, produk kita akan dapat lain. So, kita dekat sini kita tak ada H yang kita nak tukar jadi OH. Kita H dengan OH sahaja. So, H dengan OH sama macam tadi, kita akan tukarkan jadi C double bond O. Dan yang ni, tak ada dah apa-apa, bermaksud kiri dan kanan dia akan jadi RR. Kita akan dapat ketone. Ketone ni dalam tajuk karbonil. Okey. So, dalam tajuk karbonil, dia ada ketone dan aldehyde. So, kita akan dapat ketone. Okey. Kalau tertiary, kamu letakkan oxidizing agent. So, tertiary maksudnya C lekat pada OH. Lekat pada 3 lagi alkyl group. Okey. So, reaction with KMnO4, H plus, heat. Apa yang berlaku? No observable change. Kenapa? Sebab tertiary cannot be oxidized. Since dia ada OH, dia tak ada H lagi satu yang kita nak combine jadi double bond O. Okay, so kita bolehlah oxidize. Satu lagi type oxidation kalau yang tu adalah melibatkan strong oxidizing agent. Ini strong strong oxidizing agent. Bila saya buat bracket macam tu, maksudnya dia strong oxidizing agent. Satu lagi, kalau saya pakai weak oxidizing agent. So, apa itu weak? Weak PCC in CH2Cl2. Apa itu PCC? PCC ini nama penuh dia pyridinium chlorochromate. Okey, so pyridinium chlorochromate, PCC, nama pendek dia PCC in CH2Cl2. Ini adalah weak, ataupun kita panggil sebagai mild oxidizing agent. Okey, so apa yang berlaku kalau kita letak dia untuk primary sahaja? Dia akan buat bersama-sama dengan primary alcohol sahaja. So primary alcohol, instead of carboxylic acid, kita ada OH, kita ada H, kita ada H, kita ada R. Satu saja R. So, jika kita treat dia dengan PCC in CH2Cl2, kita akan dapat H dengan OH akan bergabung, R kekal, jadi C double bond O, H dengan OH, dan H ini dia tak akan kacau, dia kekal sebagai H. Dan kita akan dapat produk kita adalah aldehyde, iaitu dalam tajuk karbonil juga. So, kita akan dapat aldehyde instead of carboxylic acid. Okay, so ini bila strong oxidizing agent. Contoh strong oxidizing agent, KMnO4, K2Cr2O7, chromic acid and so on. Tapi kalau dia pakai mild, dia akan dapat aldehyde dalam tajuk karbonil. Okay, so itu untuk oxidation. Okay, so kita tengok pula esterification. So esterification kita belajar daripada sekolah menengah. Bila alkohol COH bersama-sama dengan carboxylic acid C double bond O, OH. Saya letak C double bond O, OH bertentang dengan alkohol punya OH supaya saya boleh eliminate water. So, kalau kamu nak buat reaction, buat macam tu. C double bond O, OH, kalihkan supaya dia bertentang mata dengan OH dan OH. Okey, apa yang berlaku? Carboxylic acid kita akan buang OH dan alkohol kita akan buang H. Okey. So, di sini, saya lupa label, ini carboxylic. Letak carboxylic acid belah kanan. Ini alkohol. Alkohol di sebelah kiri supaya bertentang mata macam tu. Dan reaction itu akan hasilkan
dia mesti berlaku dalam keadaan sedikit asid. So, catalyzed by acid dan kita letak heat kat dia. Ingat, ini atas arrow lah, maksudnya ini atas arrow, ini bawah arrow. So, kita punya reaction kita reversible. Kamu tak payah letak reversible pun tak ada masalah. So, produk kita akan dapat CO daripada alkohol akan combine terus dengan C double bond O daripada carboxylic acid. Direct macam tu. Dan kita akan remove water H2O. Dan inilah yang kita panggil sebagai ester. Bila kita letak water, tambah water, kita akan smell very nice smell. Okay, so itu adalah esterification. Okay, dan yang terakhir, dehydration. Kita belajar dalam chapter alkene juga. Kita just revise saja dalam chapter ni. So, dehydration bila kita ada OH dan kita carbon sebelah kita, tak kisahlah sebelah mana pun, ada H. Kita boleh buang OH dan H. Itu kita panggil sebagai dehydration. So, kita boleh buang OH dan H dengan menggunakan reagent H2SO4 concentrated. Ni concentrated H2SO4 dan condition kita dalam keadaan dia heated untuk produce C double bond C. Okay, tak kisahlah dia buang dekat H belah sini, dapatlah double bond dekat situ. So, yang kita akan dapat adalah C double bond C, yang lain remain. Okay, cukupkan bond. Okay, dan penuhkanlah apa yang ada. Okay, so itu. Dan byproduct kita removal of water, dehydration. Okay, that's it.